berta than men mili somjalin pi apransi berta pi arjik tha Tomon ki the joine keroni jengkha arat atum rihing ame che thorlong wang vedet ke sing long po jengkha aron atum kowe klim keron Jiri kending PS angkan troksi kebra ke thom Independence Day amen penason son ke patu Uthon berta ton pen chepazir midam sina Tomon ki the joine keroni jengkha arat rihing ame ka che thorlong wang ve Pai pai cikloni pai krihini arni kang sampor pai plima lomen men tomon ki the ajoine thengpi thengprang ke lok ajoine siri hinga me che thorlong bang vedet lo prilo rong along thengpi rong ni ka chingthang lok ajo meri hinga thake crab pensi me che thorlong bang vedet lo pusi pherang ke aphan nang than tun Jaipura rong along KSA Anglong pho jengkha aro tum kowe klim keron West Karbi Anglong District angkang KSA Anglong pho jengkha aro maipu bilton rong hang pen patir PC GB Monpura rong lapen Jaipura rong aphan ke e akowe aklim doning koyara aphan HTC maipu probin timung arideng pen ron pajirpon non malom hithi kulat lapen behabe par kowe ador ke do pumatha si KSA klemba atum kowe aklim ron ponlo kachetong hamren regional committee maipu probin timung KSA jengkha ro bilton ronghang pendang lok lo charli asong atum ta chetong dun rinti aphijong Jaipura KSA Anglong pho aro kimi committee sengpon Maipu Welson Pura, Dun Maipu Ramson Pura, Chunbang Joy Singh Pura, Pendang Lok Kaprek, Klembang Arputa, Pekpon. Ahok lo, kulang li jengkai Fransa Presiden aniya tengta, lasi nilidum KSA Anglong popen aprang man nak riptang alam do work culture pu lasi so work culture long ke Anglong ar lok pen jenglok thoi rong op rong bot pen jenglok ching thuning pote kami claim bang number 1 ning la pen kami claim along jontrona mate weapons pipe la pen hatiar pipe pote kek sak dogoi lasi nitum mata lo la sorong pini Jaipura rong pen nitum cheng pon lo kowe rong rong wa chita nitum rong pon lo jarni ki beleg adim stame mo aprang mangelepo la pen ako la dak pen le pa char nang pu isi Karbi Anglong arat pan nitum la so medium long pen isi message pilo Jiriginde police station angkang nithom aphan troksike pragethom Independence Day aparman ason kapathu kapangche Pai pai cikloni pai krihini arni jiri kendeng thana angkang along ke do an eskola somara tuma phan pangrum si ke cheng si arni chi sik se pin pen lam the ke jai bang so long kadu pave bang phokep so se au somara tum chepate dun la penon ke dolang arjan ki hi lam the ka chepatar pini bang so program thana oc la pen VDP jiri kendeng atum chepadu ponlo bang so mai along oc Anthony Rongpi Kennedy hi mojadar vidya singh timung principal jiri kendeng college Roslyn Sopi alang litum cari dunlo. Kheroni pen berta pangdakon Rensing Teron News 24 Karbi Anglong.